Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика кунӗ умӗнхи парнесем чи ӑста та хастаррисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Несӗлсен ҫулӗпе Шупашкарта республикӑри ача-пӑча акатуйӗ иртрӗ. Кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ ҫемье тӗрекне упрама пиллет. Медицина ӗҫченӗ, водитель, слесарь, журналист. Кунта пуҫтарнисем кашниех тав сӑмахне тивӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулсерен Республика кунӗ умӗн тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан чи пултаруллӑ та хастар ҫынсене правительство ҫуртӗнче чыслаҫҫӗ. Сумлӑ наградӑна кӑҫал 40 ытла ҫын илме тивӗҫ пулнӑ. Пирӗн ҫитӗнӳсем пӗтӗмпе пӗрлехи ӗҫре туптанаҫҫӗ, вӗсенче кашнин тӳпи пур. Сире пурне те тӑван ҫӗре юратнӑшӑн, тӳрӗ кӑмӑлпа чуна парса унӑн ырлӑхӗшӗн ӗҫленшӗн чунтан тав тӑватӑп. Шӑпах ҫак тав сӑмахӗсенчен пуҫларӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ. Паян 45 ҫынран вунпиллӗккӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх наградине илме тивӗҫ пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрҫӑ инваличӗсем общество организацийӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев пулчӗ. Мана ӗнтӗ халь медаль ордена за заслуги перед Отечеством первой степени те пӗр. Эпир халь куна иккӗмӗш хут илетӗп тӑххӑрмӗш ҫулта Дмитрий Анатольевич Медведев иккӗмӗш степеньне парса халь паян вот илетӗп Владимир Владимирович Путинран. Паллӑ ӗнтӗ халь кунта савӑнӑҫ мӗншӗн? Республикӑра пирӗн общественнӑй объединенисене питӗ пулӑшса пыраҫҫӗ, социальное партнерство тепӗр. Ҫав хушӑрах пирӗн общественниксен ӗҫлеме ҫӑмӑл проектсене, хамӑр проектсене, уставла тӗрлӗ проектсене тума май пур. Тав сӑмаххи каласшӑн, пире ӑнланнӑшӑн, пире пулӑшнӑшӑн, пирӗн ӗҫлемелле малалла. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫи Елена Николаева илме тивӗҫ пулчӗ. Ун шучӗпе, ку унӑн ӗҫне ҫеҫ мар, пӗтӗм коллектив тӑрӑшулӑхне хаклани. Театрта пӗччен нимӗн те тӑваймӑн тет вӑл. Ку пысӑк хак пани мана вӑл питӗ, конечно, паянхи куна питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑ пилӗк-ултӑ ҫулта эпир питӗ нумай турӑмӑр, питӗ нумай проектсем ҫыртӑмӑр, питӗ нумай тухса ҫӳрерӗмӗр. Пирӗн театр, вӑл ҫамрӑксен театрӗ, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ытларах ведь тухса ҫӳрет. 360 спектакльтен 170 спектакльне эпир районсенче, регионсенче кӑтартатпӑр. Тата ҫак чыс, ҫак паха парне вӑл тата нумай ӗҫлемеллине пӗлтерет. Патшалӑх наградине илнисенчен кашниех ҫак хисеп малашне те хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласса, республика, ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн ӗҫлессе пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ завод Раҫҫейре ятарлӑ продукци туса кӑларакан организацисенчен пӗри. Кунта паян ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренсе ҫитнӗ. Заводри лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫитес вӑхӑтра заводра полиуретанран тунӑ пушмак кӑларма тытӑнасшӑн. Кун валли ҫӗнӗ цех уҫӑлӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ меслетпе резина мечӗксем тума тытӑнӗҫ. Тӗллевӗ – ют ҫӗршывра кӑлараканнисенчен пахалӑхлӑрах тӑвасси. Пӗрлешӳре чи хаклӑ тупра вара – кунта тӑрӑшакансем, ҫынсем. Ӗҫлекенсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе заводӑн поликлиникине юсаса ҫӗнетме пуҫланӑ. Нумаях пулмасть стоматологи кабинечӗ пӗрремӗш пациентсене йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев заводри ӗҫ-пуҫпа кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫӗнӗлӗхе алла илме правительство яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗ. Кил вучахне сӳнме паман аннесем, аппасемпе йӑмӑксем, пурнӑҫ тӑсаканӗсем. Вӗсемех халӑх ӗҫне хутшӑнакан хастарсем. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ шкулсенче, ача пахчинче тимлекенсемпе тата ача ашшӗ-амӑшӗпе тӗлпулу йӗркелерӗ. Ҫемье тӗреклӗхне паянхи ахӑр вӑхӑтра мӗнле сыхласа хӑвармаллине сӳтсе яврӗ. Ҫанталӑк пекех улшӑнса тӑракан кӑткӑс саманара ҫемье ӑшшине упраса хӑварма ҫӑмӑл мар. Ҫурт-йӗр таврашне тирпейлеме, кил-йыш тулашӗнчи ӗҫ-хӗле йӳнеҫтерме, халӑхпа тумалли ӗҫсемпе саплашма ӗлкӗрмелле чух тӑван тӗпренчӗкӗн чун-чӗрине хумхантаракан ыйтусене хуравлама чӗлхе те ҫаврӑнмасть тепӗр чух. Ҫапла пӗр тӗвӗре пулмалли ачапа ун ашшӗ-амӑшне хушамат кӑна тытса ан тӑтӑр тесен терчӗ кӑна мар, терменӗ те тупӑнмаллах тет республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ. Ӗҫ пӗтӗм йӑла-йӗрке ҫемьерен пуҫланать вӗт-ха. Ҫемьере атте-анне мӗнле тирпейлӗ, мӗнле савӑнӑҫлӑ, ҫынсемпе мӗнле кӑмӑллӑн калаҫни ачасем питӗ лайӑх кураҫҫӗ. Пирӗн вӗт-ха ҫамрӑксем тепӗр чухне ҫемье тӑвас тесе пӗр-пӗрне тупаҫҫӗ, а мӗн вӑл ҫемье? Тепӗр чухне ӑнланмаҫҫӗ те. Ҫемье вӑл ҫамрӑксем пӗр-пӗрне тупни анчах мар, малалла ҫемье традицине аталантарса, ачасене тӗрӗс ҫул-йӗр ҫине кӑларса, обществӑна йӗркеллӗ ҫын туса, воспитать туса ҫитӗнтересси. Ҫак тӗллевсене чӑна ҫавӑрма республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ анлӑ проект пурнӑҫа кӗртет. Тӗлпулусем йӗркелесе йывӑр лару-тӑру серепине ҫакланнӑ хӗрарӑмсене кирлӗ чух канашпа, тепӗр чух укҫа-тенкӗпе пулӑшма тарават. Халӗ те акӑ пилӗк шкулпа пилӗк ача пахчине явӑҫтарса ҫивӗч тӑракан ыйтӑва тӗрӗс виҫсе татма тӑрӑшрӗҫ хастарсем. Ачасемпе ашшӗ-амӑшне пӗр-пӗринпе ытларах хутшӑнма май пултӑр тесе ҫемьесемпе ятарлӑ занятисем йӗркелетпӗр. Халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑнтарнӑ вӗсене. Пысӑк ҫемьере ватти те, вӗтти те пур. Кашнин кӑмӑлне ҫавӑрма килти театр пулӑшать. Ҫавӑн пекех йышпа тумалли ӗҫ ытларах тӑванлаштарать теҫҫӗ Васильевсем. Кузьминсен ҫемйин те хӑйсене май пӗрлештерекен киленӗҫ пур иккен. Шыравҫӑсен ушкӑнӗпе пӗрле ҫӗр чавма ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Туризмпа кӑсӑкланакан улттӑри ывӑлӗн туртӑмне аталантарассишӗн ҫутҫанталӑк ытамӗнче ирттерме ӳркенмест телейлӗ ача амӑшӗ хӑйӗн вӑхӑтне. Ҫакнашкал ырӑ шухӑшсемпе пайланма, пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе улшӑнма май паракан проектсем ҫемье пӗлтерӗшне сӗвӗрӗлме памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницинче ӗҫлекен тухтӑра вӗлерме пултарнӑ ҫынна тытса чарнӑ. Аса илтеретпӗр, врача хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнче ҫӗртмен вунпиллӗкмӗшӗнче тупнӑ. Александр Карелин медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ пулнӑ. 80 ҫулхи тухтӑра вӗлернӗ пирки пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫпе Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем оперативлӑ шырав мероприятийӗсем ирттерсе 48 ҫулхи тухтӑрӑн паллаканнисене тытса чарнӑ. Вӑл тухтӑра вӗлерме пултарнине свидетельсем каласа панипе тата ытти уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх калама пулать. Арҫын юрист-консульт пулса ӗҫлет. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина, генетика, дактилоскопи, медико-криминалистически экспертизисем иртеҫҫӗ. Чӑвашсен ламран лама пыракан уявсенчен пӗри – Акатуй. Ӗмӗрхи йӑлана юлашки ҫулсенче ҫамрӑк ӑру та хаваспах йышӑнать. Хальхинче уяв тӗп хулари Николаев паркӗнче кӗрлерӗ. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхепе калаҫакан пӗчӗк чӑвашсене ҫумӑрлӑ ҫанталӑк та хӑратмарӗ. Акатуй вӑйӑ картипе пуҫланмарӗ пулин те ку уява саланма памарӗ. Ачасен Акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрачасем вӗрен урлӑ сикеҫҫӗ пулсан паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе ыталаса кӗрешеҫҫӗ. Акатуй концерчӗ хӑйне евӗр ӑмӑртӑва ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Кашниех халиччен илтмен юрӑпа, халиччен курман ташӑпа тӗлӗнтересшӗн. Эпӗ паянхи конкурса Елчӗк районӗнченех ҫитрӗм. Инҫе ҫула пӑхмасӑрах ку конкурса ман хутшӑнас питӗ, питӗ хутшӑнас килчӗ. Эпир хамӑрӑн районта та ҫакӑн пек конкурссем ирттернӗ. Ку конкурсра эпир вылятпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Ку уявра эпӗ паян хама валли ҫӗнӗ туссем те тупнӑ. Мана ку уяв питӗ килӗшрӗ. Программӑри пулӑмсенчен ытларахӑшӗ историре юлнӑ ӗнтӗ. Кам пӗлет, тен, ҫавӑн пек уявсене пула вӗсем каялла таврӑнӗҫ. Кӑмӑл-сипет пуянлӑхӗ вара ӗмӗрсем иртсен те пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Ача-пӑча ырра курсан ырӑ пулать теҫҫӗ халӑхра. Акатуй тивлечӗпе ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑру ӗҫчен те маттур пуласси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ пулӑма аса илсе Шупашкарти Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче Астӑвӑм ҫурти акци иртет. Кунта ватти те, вӗтти те пухӑнса вӑрҫӑра пуҫне хунисене асра тытнине палӑртса ҫурта ҫутӗ. Уйрӑмах вӑрҫӑра пулнӑ ветерансемшӗн ҫак кун пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем хӗрӳ ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ тус-юлташӗсене асӑнӗҫ. Ҫамрӑк ӑру та вӗсен паттӑрлӑхне нихӑҫан манмӗ. Кукашшӗпе аслашшӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе вӗсем вӗҫӗмсӗр ҫунакан ҫулӑм патне утса тухӗҫ. Пирӗнтен кашниех уйӑхра пӗрре хваттершӗн, ача сачӗпе шкулшӑн, электричество ҫуттишӗн тата газшӑн квитанци килет. Ку е вӑл пулӑшушӑн хӑвӑртрах тата меллӗрех тӳлеме перекет банкӗ пулӑшать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.